Tahin, em pine hem angbong pen ke nang komat aphanlo chinghon nei ke? Neke nepei hai. Pi apotlo? Nepei ke han alangtum pipi apotsi nening kedong neilo. Anke Jekolin ke komat aphanlo hem angbong pen chinghon nei ke? Nepo aphan. Pi apotlo? Nepo ke nangteng nangteng phin, nahok le dun nangteng chima puta nangpon pon tik tik pusi nepo aphansi nening chinghon neilo. Kalang lo. Te komat aphanlo nang hem angbong pen nang kelang slet nei ke? Neke ne-ik ne-ik aphan. Pi apotlo? Ne-ik ne-ik ke ik ta ik ta. Ante Tahin ke komat aphanlo kelang slet nei ke nang hem pen ke? Hem pen ke. Neke, hem pen kelang slet nei ke nebong ha. Pi apotlo? Nangtheng ke nangtheng re re po. Kalang ma. Te nang bong arloso tong nangji ma pinso si nangpo? Neke arloso si nangji. Pi apotlo? Arloso lo pute ejirpi ta dopo, anke ebong ta chehangpo, kopima ebi, ebong nangklem un-e ta la, inut bak ke nangklem un-e si. Anke Jekolin ke nang bong do pulote arloso tong nangji ma pinso si nangji? Arloso si nangji. Pi apotlo? Arloso pute ebong ta chehangpo, anke jui ta jui la, pi ave ta sita ebong jui nangpo si. Kalang ma. Nang Karbi a-dress pen ke kopi abanglo nangning kedok nei ke, pi bak kephung ma, mate seleng chephang vartong kelang menei ma, mate Karbi non modern Karbi dress ajatlo nangning kedok nei ke? Neke pi bak phung si lang me. Pi apotlo? Bang atum kekan along si thek un-long. Lasi nening dang un-e leta. Oh, kalang ma. Te Tahin ke ko kopilo nang ke Karbi dress angbong pen ke, traditional dress angbong pen nangning kedok nei ke? Neke seleng chephang var along nening kedok neilo. Pi apotlo? Bang atum non chingthang thang lang me-o o pusi neli ta dong un-e si nening kedok neilo, laso color si. Kalang ma. Nangning kedok nei amir ke kopilo, mir angbong pen ke? Nening kedok nei amir ke lotus. Pi apotlo? Lotus ke white color ke, apu ta lang me-o apot, ke color ta lo o apotsi nening kedok neilo. Jekolin ke pi amir lo aning nangning kedok nei ke, mir angbong pen ke? Rose si nening kedok nei. Pi apotlo? Rose ke er ta er chop po. Anke? Bang ta pupu ta son titi pusi nening kedok neilo. Oh, kalang. In, kopi aphanlo han angbong pen nangning kedok nei ke? Nening kedok nei ke hanthu pen dali. Pi apotlo? Don ke churi o, ke churi churi pusi nening kedok neilo. Kalang. Anke Jekolin ke kopi aphanlo aning kedok nei ke, han angbong pen ke? Han si rong, han si nening kedok neilo. Pi apotlo? Ingit ta ingit o apot, cho ta chome o apot, color ta lang me-o apot. Kalang ma. Jekolin, inglong tong nangning kedok ma, thoi si nangning kedok lo? Inglong si nening kedok. Pi apotlo? Inglong ke habe ta mir ta do-o tik po, nening ta ingsam olo, kelang pen. Oh, kalang ma. Tahin ke inglong tong nangning dokmu ma, thoi si nangning dokmu lo? Inglong si nening dokmu. Pi apotlo? Inglong ke konat ma kedunji ta dunlong. Nephi chunglong kedunji ta dunlong, laso pusi nening dokmu. Oh, kalang ma. Tahin, nang konatlo kedam kangtung nei ke? Ne kedam kangtung nei ke Diphu. Pi apotlo? Diphu ke kelang adim ta do-o apot, mir hai ta lang me-o apotsi nening kedok neilo. Kalang ma. Anke Jekolin ke nang kedam kangtung nei adim ke konatlo? Neke Kasiganga. Pi apotlo? Neke kelang adim do-o, lang abu ta the-o apot. Anke? Garden hai ta lang me-o apot. Lasi ne dok neilo. Kalang ma. Tahin nang ke sono hem arlo kejui tong nangning kedok ma, hong kejui si bisi nangning kedok lo? Neke hem arlo kejui si bisi ning kedok. Pi apotlo? TV ta langlong, Cartoon hai ta langlong pusi ning kedok nailo. Ke Jacqueline ke? Ne kehong kejui si ning dok nailo. Pi apotlo? Ejirpi jirpo atum pen kedam ta ho. Ajoja tahai nahok kedam longpo. Laso pusi ning dok nailo. Oh, kalang ma. Dok nai a film ke kopilo? Ning kedok nai film ke Rudra. Oh, oh. Pi film lo lake Rudra ke? Cartoon. Anke? Pi apotlo nangning dok-o ke Rudra ke? Jadu ta dokok apot, laso pusi de ke thek thek pusi ning dok nailo. Anke Jacqueline ke kopi a film lo nangning dok nai ke? Ne ke Shiva. Pi apotlo Shiva nangning dok ke? Shiva ke chiteng chiteng ke otik pusi ning dok nailo. Kalang ma. Ke nang lasonlo, pirthe angbong pen lasonlo kejinso nai ke nanghem pen, oh, kalilo. Pen nang kejinso nai animal si kopi animal sanlo jinso nai ke? Lion aphansi jinso nailo. Pi apotlo? Bang jel abang tang tik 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 po. Oh, kalang ma. Konatlo nang jel abang thek-un-long ke? TV alongsi thek-un-long. Kalang ma. Anke Tahin ke? Ne ke elephant aphansi ne kejinso nailo. Pi apotlo? Elephant an ke pondetpo, anu enjok tik tik, ke aso enjok tik tik pusi ne jinso nai nailo. Kalang ma.